Pamiarsa, wusan nglintangin sabeh, margi nuju tempat pembuangan akhir suwung, becek miwah mendut. Kahanan inucap ngawinang truk pengangkut luu meweh ngrereh margi tur muatang antuk ngantre. Kahanan inucap katarakayang sane ngawinang akeh kendaraan pengangkut luu ring wewidangan TPA Suwung ngantre. Margi sane belik tur maendut, ngawinang truk sane mamargi nenten digelis tur yatna-yatna. Wenten sane kapaksa ngantosang mangda margine becik kaentasin. Pikobet inucap ngawinang luu sane kakirim muatang galah sane sue, mawinan truk luu ngantosang giliran mangda sida ngranjing ka TPA antuk aman. Anutin seseleh ring lapangan, kawentenan truk angkutan luu sampun majejer daweg galah 7 semeng ngantosang jam operasional swakelola TPA Suwung mabuka. Ngurah, silih tunggil supir truk angkutan luu saking Denpasar, kapanggih ring galah 8 semeng maosang, margi sakadi inucap ketah kapanggih yening pangrauh sasih sabeh. Lianan punika, Mukti, supir truk saking Jawa ngaptiang, pikobet inucap sida digelisang karuruhang pamargi, mangda digelis sida ngirim luu. Cukup memprihatinkan sih. Becek, udah itu banyak kendala, mobil truk-truk sampah tuh macet. Karena kan gini, apa namanya, amblas dia, nyangkut, harus didorong pakai alat berat. Nah, antri bisa ngantri 3 jam itu baru bisa keluar. Oh, gitu. Padahal udah kosong truknya. Karena jalannya licin,